Bonjour, je m'appelle Bruce. Bonjour, Bruce. J'ai pas touché à un poisson depuis 3 semaines. Sur les dents de ma mère qu'on fasse une soupe de mes ailerons si je mens. Ah, Bruce, tu viens m'aider pour nous tous. Bien, qui veut témoigner? Ah, moi, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Oui, la petite dame au premier rang. Ouais. Montez donc. Bonjour, je m'appelle Dory. Bonjour Dory. En fait, je crois que j'ai jamais mangé de poisson de ma vie. Ça c'est bien, hein?